peb, peb tsom seb li hais qhov no phauj pab rau pog tab sis mas pog ho zoo li ntawd ces muab nej khaws siv seb yuav dab tsi los pab rau pog. Luab ib tug tub nyuam thiab sawv daws ua tsaug zoo ntau sawv daws. Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Kuv Tswb Thoj TV zoo siab hnub no nej tseem rau los caum thiab saib kuv nyob rau zaj clip rau hnub no thiab. Sij hawm no ces kuv kuj rov qab tuaj txog ze rau ntawm pog Nyiaj Pov yom. Ces nyob rau nag hmo kuv kuj thaij ib zaj clip rau los txog rau ntawm pog kuj tau tag sim neej txoj sia yom. Ces nyob rau hnub no, sij hawm tag kis no ces kuv kuj muaj hauj lwm nyob rau hauv tsev thiab, ces kuj tuaj tsis tau saib pog lub ntees yom. Ces nyob rau sij hawm no twb yog yav tas, yav yuav tsaus ntuj kuj yog ze lub sij hawm li uas nyob rau nag hmo yom, ces thiaj li muaj sij hawm tuaj yuav coj peb tag nrho sawv daws mus saib seb pog lub ntees ne tam sim no lawv ho npaj txog twg lawm yom. Ces uas nyob rau nag hmo ntawd sawv daws kuj tau pom yom, tus txiv ntxawm uas nta pog lub ntees ntawd yom, ces nws kuj mus ua zog rau nram ub tsis tau los. Ces thaum kuv tuaj ntawd ces yeej tsis muaj neeg na, tsuas yog muaj ib tug tub, pog tus tub xeeb thiab muaj ib tug uas txiv ntxawm kwv tij thiab muaj ob tug zoo li yog cov sab kwv tij neej tsa yom. Ces nag hmo ntawd ces kuj tias yuav coj mus rau sab tid tab sis mas nyob rau tag kis no ces kuj hu xov tooj tus thawj tswv zos uas nyob rau hauv lub zos no hu xov tooj rau kuv tias tsis coj mus tid yom, es lawv ho pam pog lub ntees nyob rau sab no xwb. Tus tswv zos ntawd nws hu xov tooj rau kuv nws tias uas tag kis no yom, nws tias uas tam sim no ces pog lub ntees ces yeej tsis tau pib npaj dab tsi yom, tsis muaj ib txhiab nyiaj li los uas pib yuav cov khoom yuav npaj lub ntees rau pog yom. Es kom yog kuv xyeej no ces kuv tuaj thov kev pab seb puas muaj leej twg ho pab es tau me txhiab nyiaj mus yuav cov khoom los npaj rau pog lub ntees yom. Ces tag kis no vim kuv muaj hauj lwm nyob rau hauv tsev thiab ces kuv tsis dim tes yom, es sij hawm no thiaj li dim tes tuaj. Ces tag kis no kuv kuj hais tau tus niam tij ntawd uas tias kuv tuaj tsis tau yeej yom, pom pog qhov nyiaj uas phauj Xias pab tshuav 3 lab ces kuv yuav nqa tuaj rau lawv. Tam sim ntawd ces kuv tuaj tsis tau ces kom lawv mus txais, leej twg muaj no ces mus txais lawv 3 lab es sij hawm kuv xyeej no ces kuv mam tuaj, es mam nqa qhov nyiaj tuaj mam mus pauj los qhia rau lawv yom. Ces zaum no yog lub sij hawm yuav tsaus ntuj kuv kuj tuaj txog ntawm no lawm. Zaum no ces ho yuav nqa qhov nyiaj mus rau cov kwv tij uas nta lub ntees rau pog yom. Ces peb mus saib seb tam sim no ne lawv ho ua txog twg lawm. Kuv nyuam qhuav ntsib tus txiv ntxawm, yog pog tus vauv Xeeb thiab tus ntxhais Xeeb es ua mov thiab tuaj saib xyuas pog ntawd, ntsib tus txiv ntxawm lawv ces tias zoo li twb tsis tau, zoo li qeej nruag twb tsis tau tus yom. Nyob rau nag hmo thaum lub sij hawm uas 4 moos 3 moos ntau ntawd pog twb tau tag sim neej. Tab sis mas zaum no twb yog uas 5 moos na, 5 moos 41 nas this hnub tom qab yom. Tab sis mas qeej nruag tseem tsis tau tus thiab, vim tias pog tus tub uas los nta pog lub ntees ntawd yom, tus tub kwv tij yuav pog tus nyab nta pog lub ntees ntawd ces nws mus ua zog tsis tau los. Vim tias tus tub kwv tij ntawd yom, txiv ntxawm ntawd yom, ces nws ib tug neeg uas tsis txawj lus Nyab Laj ntau thiab, ces lawv mus ua zog ces kuj tsis tau nyiaj, tsis tau nyiaj thiab. Nyob rau nag hmo kuj hnov lawv xov tooj kom nws los tab sis mas nws tias uas tsis tau tau nyiaj thiab, tsis muaj nyiaj tsheb los yom, vim tsis txawj hais lus Nyab Laj thiab ces kuj tsis paub thov lawv thiab. Ces nws tias uas yog tias los no kuj yuav xav kom tus los pav muaj ib qho nws nqa taug kev los thiab, es ho los tau siv no yom. Ces nws kuj tsis tau los, tsis paub tias hnub no nws los los tsis tau los. Ces zaum no coj tag nrho ib tsoom niam txiv sawv daws nej ho los caum kuv thiab peb mus rau saud. Hnub no yog lub sij hawm no ces yeej pom uas muaj cov kwv tij neej tsa pom lawv kuj tuaj zoo li coob coob thiab. Coj peb ho mus saib seb pog lub ntees zoo li cas. Nyob zoo tij, saum no qeej nruag tus los tsis tau? Yuav tus nyob thiab. Yuav tus nyob. Koj nyob koj tom no, koj nyob. Kuv nyob nws thiab. Kuv twb yog kwv tij saum nws thiab. Koj yog pog lawv kwv tij los? Koj nyob rau thaj twg? Kuv nyob saum Qaum Xes saum ne. Qaum Xes. Ces nag hmo hnov tias yuav mus tid no ho mus tsis tsheej tid los? Nag hmo es kuv mus pom, kuv mus tam rooj puag tim tias Xeeb Kiab los na, hnub no kuv los tsis paub ne. Tab mas thaum tsis muaj neeg thiaj li, thiaj li vov tso tseg, thiaj vov tso tseg xwb ne. Nag kuv tuaj txog mas tab mas lawv tias ho yuav coj mus rau tim tsev no ho tsis coj yom? Tsis coj ne, tsis coj. Li mas twb poob ces mus tid los kuj ua poob ntau ces ua ntawm no kuj ntau mus. Thiab muaj ib yam hais tias ob tug tub tsis paub xa thiab ob tug tub mus ua zog deb deb thiab. Tsis los tsis tau txog thiab, txhob xa ces muaj lub teb ces txhob xa ces kuj tsis ua li ntawd thiab. Ntawd ces tias cov kwv tij mej yij na tsis zoo ne. Lawv yuav dab tsi tsa nees? Kuj tias yuav ib tug nyuj kuj tsa nees thiab. Tsa nees. Tab sis qhov toom pib xwb ces tshua ntev heev. Tshuav tus tub yom? Yog tus tub, tub Xeeb thiab cov kwv tij nej sawv daws pab ua ntej puas es tus txiv ntxawm los no ces nws ho mam li yom? Rov qab txiv ntxawm mas ntshe dub nws haj los txog lauj. Kuj los tab sis mas los tau txog yom? Tsis tau txog lauj. Hnub no tuaj, yog thaum ub muaj ib tug phauj no ho pab nyiaj rau tus pog no kuj tseem tshuav ib qho yom. Es kuv tias yuav nqa tuaj no ib pliag ntshe yuav muab rau leej twg, muab rau tus tub kwv tij los muab rau tus txiv ntxawm twg. Ntshe yuav muab rau Txheeb saib, yog ib pliag saib mus zoo li cas saib muab rau Txheeb zoo li cas xwb. Ib pliag mam nug seb muab rau leej twg. Tus los nres no ces tus los nres muab rau nws tus kheej xwb. Ua li ntawd. Cas ib tug tij sab las mus. Ua li ntawd ces zaum no ho yuav npaj mus rau saud yom, mus saib seb zaum no ces zoo li nyuam qhuav toom pib qeej nruag yuav los tus. Ntawm no, pom rau sab no mus, ces yeej hnov qeej ntuag nroo nroo lawm yom. Tu siab kawg no, pog lub neej yeej nyob tau txom txom nyem kawg nkaus thiab. Nag hmo ces nej sawv daws mus pom tuag pem ub hab los tij? Ua tav su nej nyuam qhuav los thiab. Koj npe ib los dab tsi ne tij? Tswb Pob. Muaj ib tug uas tij laug dab tsi txiv Yeeb tau yog koj tus kwv puas yog? Kuv saib neb zoo ua tsis ib yam. Nej sawv daws mus pem ub tag yom? Ces qeej pem ne lawv yuav qhov twg tuaj? Sam Toom tuaj, ua deb kawg yom. Yog li ntawd. Nej sawv daws tuaj los? Nej sawv daws tuaj los? Npaj qeej nrug tus. Ua li ntawd. Tam sim no kuj tseem tab tom npaj na, qeej nruag kuj tsis tau tus thiab. Peb pom ces kuj tseem nyob rau hauv no yom. Tuaj los tom no. Sawv daws kuj tuaj coob coob thiab. Es tub noog me ntsis tias qhov nyiaj muaj tus phauj pab ntawd ces nws tshuav peb tsom yom. Tshuav peb tsom ces nyob rau nag hmo noog phauj ces phauj tias muab es nej pam rau nws lub ntees no, muab qhov nyiaj ntawd ces tus phauj nws pab los yuav khoom rau pog tab sis mas pog ho tsis muaj txoj sia nyob ces tshuav qhov nyiaj no muab rau nej cov kwv tij es ho seb yuav puas tau tus tsiaj los yuav dab tsi siv rau pog ces muab rau nej seb yuav muab rau leej twg. Nyiaj mas nab lus tsis paub li. Ntshe yog ua ib tug muam vab mas ntshe yog muab rau ua cib cob lawm. Dab dab los nws muaj qhov chaw tham tsis muab tham. Muab rau koj yom. Tau tau tau, ua ib tug vab mas tab tias nws tau yog twb tau mas muab hu li hauv cab. Tag kis no ces yog Maiv Niam Xeeb, Maiv Xeeb nws hu tuaj ces kuv tias kom nej saib tsis muaj no ces nej mus txais ua ntej tuaj no ces kuv mam muab. Saib txais qhov twg ces muab rau nej, nej siv li cas no ces nej mam rov mus ntxiv rau lawv. Dab laug dab laug muaj ntsis qhov chaw thiab thiab nws tsis paub cov qab hau li. Tsis paub cov qab hau los tias tub tub los tub tsis pab rau niam tais laus xwb. Pab niam tais laus xwb tsis muaj tus twg nqa mus yoo ib qho mus twg. Mus thiab cob rau lawv. Lawv ib tug tseem tseem phiam tham ib lo lus thoob kas me ntsis thiab. Muab rau koj ib pliag, txhob raws nrog ib tug tub xwb. Muab rau koj tsis ua cas li. Ces saib yog tag kis no nej siv los txais qhov twg li cas no ces nyob rau lawv ces lawv mam yog siv los rau ntawm phoj. Ua li ua li ua li. Ces li ntawd yog qhov nyiaj hais ces phoj kuj tias muab rau lawv tij siv rau pog lub ntees yom. Hnub no tuaj ces ho yuav muab vim tias tag kis no ces lawv yeej tsis muaj dab tsi uas yuav khoom rau pog. Ces kuj hu rau kuv ces kuv tias yog li ntawd kuj tseem tshuav 3 lab uas phoj pab ces lawv tseem kav mus txais ib qho ua ntej ces tuaj kuv mam muab 3 lab rau lawv mam li uas nqa mus ntxiv them yom. Ces zaum no ho yuav muab qhov nyiaj uas hauj xia pab los rau pog ntawd yuav noj yuav haus tsis tas. Zaum no pog tsis muaj txoj sia nyob lawm ces ho yuav muab qhov nyiaj rau txiv ntxawm lawv, lawv ho tau siv pog lub ntees yom. Ces ntawm no txiv ntxawm, qhov no ces yog peb tsom, peb tsom seb li hais qhov no phauj pab rau, tab sis mas pog ho zoo li ntawd ces muab nej khaws siv seb yuav dab tsi los pab rau pog. Luag ib tug tub nyuam thiab sawv daws ua tsaug tsaug ntau sawv daws os, ntau rau niam tais li ho mas, li mas, ntau rau sawv daws. Yeej pab pab kawg hnub nws kawg tab sis mas nws ho nyob txaus nws li nws ho zoo li ntawd los kuj tsis pom qab cas. Li ntawd. Txhob txheeb ib tug tub mas, tsis ib tug tub mas, thiab txhob txheeb tas nej sawv daws, sawv daws cov phauj cov muam tas cov sawv daws phauj xias txhob txheeb mas. Ces ib zaug ntxiv thiab kuj ua tsaug rau koj tus phauj xias uas koj tseem muaj lub siab dawb siab zoo uas hlub tshua txog pog yom, es koj pab nyiaj yav tag los yuav khoom noj haus rau pog. Tab sis mas li peb sawv daws tau pom sij hawm no ces pog ho tsis muaj txoj sia nyob lawm yom. Ces qhov nyiaj mas koj pab los ces kuj tseem tshuav ces koj tias muab rau kwv tij seb lawv yuav tau me qhov tsi pab rau pog lub ntees ces qhov muab rau lawv tau siv yuav yom. Ces hnub no kuj tuaj muab rau uas cov txiv ntxawm ntawm no lawm ces kuj ua koj phauj tsaug ntau ntau yom. Tsuas thov kom koj tus phauj nrog rau tsev neeg ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, koj mus khwv noj khwv haus los tau raws lub siab xav na yom. Ces ua koj tsaug ntau ntau na, kuj tsis muaj yam dab tsi uas yuav rau koj, tsuas muaj lo lus qhuab qhuas ua tsaug rau koj xwb yom. Tub ni lawv phauj xias, niam tais ni peb niam tais laus nws poob thaum xij ni, nws lawv sawv daws tsis muab tsis mas lawv muab peb tsom txiaj rau ib neb ob tug me nyuam siv, neb sawv daws tus niam tus nyab xeeb, nyab xeeb tus ni mas tus tseem me tub mas tus tseem tub tuaj pom ho lub ntees mas tsis tau los, mas ho sawv daws ces ho txhob txheeb rau ib tug tub tib lo lus, txhob txheeb ua nyiaj txwv tua ni, mas wb yog neb tus yawg laus, qhov no ces yog ib tug phauj nyob rau sab Amelikas, sab Amelikas pab los npaum ni, pab yuav noj rau pog tab sis mas noj tsis tau tas ces pog ho zoo li ntawd, neb peb tsom, nej ho tau siv, hais rau neb cov txhob txheeb rau nws ib tug tub, nej ho siv seb li cas no ces nej ho siv rau pog. Txhob txheeb tas sawv daws, txhob txheeb tas sawv daws sib sib pab rau niam tais, sib pab niam tais, txhob txheeb tas sawv daws. Nej khaws peb mas tim tsis siv. Ces ho yuav mus thaij ib pliag rau peb sawv daws pom. Ces no kuj muaj cov kwv tij neej tsa kuj tuaj coob coob kawg nkaus thiab yom. Tab sis mas li hais nyob rau nag hmo los txog tau sij hawm no ces pog lub ntees ces kuj nyuam qhuav pib tus yom. No yog lawv yuav los pas? Ces tus txiv ntxawm kom yuav los? Nej muaj dab tsi tsa nees? Tos tus npua no los yom? Koj yog ib tug kwv pas? Koj puas yog tus tub Hooj tus tij laug? Txheej txheej tij laug los? Yav tas los no koj mus nyob twg li? Nrog leej twg nyob lawm? Koj nyob koj nrad ib qho yom? Yog uas tub Hooj tus tij laug txheej txheej no pas? Tij laug Kev yom? Ntawm no kuj yuav tau ib tug npua yom, yuav npaj los tsa nees rau koj. Tus no raug hauv ntau nyiaj li? Raug hauv ntau nyiaj li? Rau daim no. Rau tsom. Ok. Hais txog npua los yog cov tsiaj nyob rau peb Nyab Laj no ces nws yeej kim kawg nkaus thiab. Tus no 6 lab, raug yog 6 lab, ces raug yog 220 dollar, raug yog 220 dollar. Npua ces yeej kim kawg nkaus li. Ces yuav siv tus npua no los tsa, peb hais tias tsa nees yom, tsa nees rau pog. Zoo li uas pog lawv cov kwv tij ces nws kuj yog uas mus nees thiab yom, ces no kuj tseem tab tom uas npaj tsis tau tiav thiab na.